Guna ngorati Kata Dibata i bas wari enda, mari ersada kita i bas toto mindo gegeh penampat i bas Dibata nari, ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, erdibataken Kam. Iban lias ras perkuah ate Tuhan, tetap banci kami guna pulung ngelaksanaken kebaktin i tengah-tengah jabu kami masing-masing. O Tuhan, kentisik nari ate kami guna megiken KataNdu si badia. Kam dage si nguasai kerina isi pusuh kami, Kam dage si ngkuasai ruangen enda, Tuhan, gelah banci tuhu-tuhu fokus kami guna megiken KataNdu si badia. Perban kami kerina enggo sikap, janah enggo muas kami kerna kebenaren FirmanNdu si badia enda, Tuhan. KemahenNdu si meteruk enda iendesken kami ku Kam. Kam si memake ia gelah banci jadi alatNdu guna ia nehken sura-sura Dibata i tengah-tengah doni enda. Enda kami, Tuhan, enggo sikap kami guna megiken KataNdu si badia. Arah gelar Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, sibuka kerina Pustaka Si Badianta, si menjadi dasar khotbahta, e me Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17. Iogeken kami man bandu kerina kekelengen kami. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17 bagenda kebenaren firman Tuhan. Sekalak diberu ras naga. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sebab si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata, suari ras berngi enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna. Janah senina-seninanta e ia engkelengi kesah, iulihi kami, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia." Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngompakkenca. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si ipetangkas Jesus. Janah naga e tedis i babo kersik i tepi lawit. Si bagem kata Dibata i bas wari Minggu enda. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Uga beritandu kekelengen kami, bapa kami Mamre, nande kami Moria, senina kami Permata, bage pe orang tua kami kekelengen kami Saitun, rikutken agi-agi kami kerina KAKR. Me tetap nge kita semangat kekelengen kami, harus kita semangat. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, bengket kita ku bas Minggu Kantate. Adi Permata kerina pasti enggo tehna kai pengertin Kantate enda, perban gelar Permata runggunta e me Kantate Rogate, bernyanyi dan berdoa. Makana Kantate e ertina e me bernyanyi ntah pe rendelah. Jadi kekelengen ni Tuhan perlu lebe siangka makana bagi ning kami i bas renungen PJJ-nta pe i bas wari si enggo lewat. Ende-enden enda e me jadi saksi man jelma si nterem, jadi saksi man jelma si deban tentang uga isi pusuhta. Pala bual kita, lain di hati, lain di bibir, nina kin. Tapi Notabenenya kebanyakan orang pasti arah ende-enden e sieteh kai sedang terjadi i bas kegeluhenna. Adi lagu galau kin ia, kuakap sangana galau. Adi lagu meriah ukur kin ia, kuakap sangana ia meriah ukur. Bage kekelengen Tuhan. Tapi i bas wari enda, kepeken iajukna kita gelah ngasup kita rende guna menunjukkan ataupun menyaksikan bagaimana kebesaran Tuhan di dalam kehidupan kita, kekelengen Tuhan. E makana, adi misalna kita rusur rende i bas jabunta sekalak-sekalak misalna, pasti anakta, ntah pe kita si enggo lit kemputa nungkun, "Ih, engkai maka kam lalap rende e, Bolang? Engkai maka kam lalap rende e, Nondong? Ih, ence lagundu pe lit nina kuidahken Yesus, lit kuidah nina, oh, penampat. Kai ertina e?" Jadi ini bisa salah satu cara kita untuk menunjukkan siapa sebenarnya Tuhan kita kepada kesusuren kita. E lebe sada kekelengen ni Tuhan. Perban i bas jam genduari enda ikatakenna man banta, kita ngasup rende perban kai? Temanta ngatakensa maka Dibata engkelini bangsana. Dibata engkelini bangsana. Jadi penungkunenna genduari engkelini nina enda kekelengen ni Tuhan. Engkelini si uga nge bage, kekelengen si uga nge si ibereken Dibata man banta. I bas situasi si genduari enda kak ndu kekelengen ni Tuhan. Me labo hanya terjeng i bas kebaktin Minggu, i bas kebaktin PA kategorial, ntah pe i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu ngenca kita erpengendes man Dibata. Adi arapenku, i bas tiap wari, i bas kai pe tingkah lakuta, kuakap banci kita rende guna kai? Menambah semangatta kekelengen ni Tuhan. Janah engkai makana kita banci ngasup rende nina ndai kekelengen ni Tuhan? Kekelengen si apai kin nge? Engkelini si apai nge si tuhuna Dibata e man banta? Penungkunenna genduari kekelengen ni Tuhan. Engkai makana kita sebagai anak-anak Dibata tetap nge ngenanami kiniseran bagi kalak si la nandai Dibata? Pasti e lit penungkunen i bas dirinta. Contohna bagenda. I bas situasi si genduari enda lit terjadi i bas doni enda, i bas negaranta COVID-19. Umpamana ndai ise anak Dibata, la ia kena corona nina, pasti kuakap menggebu-gebu kalak ku bas ndahi kata Dibata. Banci ka jadina bagenda contohna. Ise saja si lawes ia ku gereja GBKP Runggun Gerak Namo Betung perpulungen Nambigi, banci ia la kena penyakit corona nina. Adi bage pasti yakin aku, tentu melala kalak kari reh ku gerejanta, gelahna kai? Gelah banci ia la terkena penyakit corona enda. E makana adi kubayangken Runggun Gerak Namo Betung perpulungen Nambigi, 10 kali pe siban kebaktin, tetap full jelma kekelengen Tuhan. Enda adi tuhu-tuhu idah kekelengen Dibata ndai. Enda adi tuhu-tuhu banci langsung nyata kekelengen Dibata ndai. Adi kita kalak si erkemalangen, mauna min banci min itamaken Tuhan adi udan kin ateta khusus ka i Jumat e udan. Mauna la min kita kena sakit penyakit, mauna ula min kita lit ngenanami masalah. Tapi la kepeken e jadi tanda kalak si ikelengi Dibata nina kekelengen ni Tuhan. Harus kita merasakan apa yang dirasakan orang lain juga. Karena apa? Karena kita masih ada di dunia ini, dunia yang fana ini, kekelengen ni Tuhan. E makana, si menjadi penungkunen ndai, kekelengen si apai nge, me bage ninta. Mari, sigargari i bas Pustaka Si Badia, kekelengen si apai nge? Apakah memang kekelengen yang harus terasing dari manusia yang ada di dunia ini? Mari sinen kekelengen ni Tuhan. Jawabenna si pertama, adi sinen i bas ogenta ndai, i jenda enggo jelas tangkas, uga Dibata ndilo si Musa ras Josua. Perban i jenda konteksna, kentisik nari Musa mate me, janah Josua jadi penerus Musa. Tapi iangka Dibata kepeken kalak Israel enda kenca bengket pagi ia ku bas tanah si enggo ijanjiken Dibata e, uga pa pe lupa kel ia nandangi Aku. Padahal sieteh i bas padan si ndekah, adi kalak si erkemalangen man Dibata, tentu pasti ndatken pasu-pasu. Tapi ise si la erkemalangen man Dibata, tentu idatkenna palu-palu i bas Dibata nari. Tapi perban kelengna, Ate Dibata man bangsa enda, e makana dungna kekelengen ni Tuhan idilona kalak enda guna nuratken ende-enden si mbaru, ende-enden uga kin tangtangna mbarenda Dibata engkelengi kalak enda mulai ia ibaba arah taneh perbudaken nari seh bengket ku taneh Kanaan. Gelah enda menjadi saksi, gelah enda menjadi dalan kalak enda tetap muji ras mpermuliaken Dibata, gelah tetap ia erkemalangen man Dibata i bas kerina kegeluhenna si tep-tep wari. Kekelengen ni Tuhan. Dahndu, keleng kal ate Dibata ndai bangsa enda. Lang cuba min ndai adi la atena keleng enggo me ah. Adi enggo mbarenda inanami nini-ninindu, lagi aku suruh-suratken me aturna ersembah ia man bangku. Tapi enda lang, perban ietehna, uga pe kalak enda kari papa, e makana suratkenlah, o Musa ras si Josua, gelahna la ia papa, gelah tetap ia banci kukelengi, nina kekelengen ni Tuhan. Luar biasa. I bas kita pe genduari enda memang tidak langsung nyata Yesus ataupun Allah itu kita kelihati. Tapi bisa kita lihat di dalam Pustaka Si Badia. I jenda kerina enggo isuratken. Segala perkara bisa kita pecahkan masalahnya ketika kita berpedoman dari Pustaka Si Badia e, kekelengen ni Tuhan. Enda kepeken si pemena jawapen kekelengen si apai, kekelengen si enda. Dibata enggo mereken kekelengenna man banta, gelahna ula kita banci papa lepas arah ia. Dari apa? Dari Pustaka Si Badia, sola scriptura, hanya oleh Alkitab dasar kita untuk melakukan apapun i bas kegeluhenta sehari-hari. Kekelengen ni Tuhan, si peduaken banci sinen i bas khotbahta. I jenda menarik kal kekelengen ni Tuhan. Perban i jenda ibahasna lit sekalak diberu ras naga. Janah i jenda ndai ceritana lit terjadi peperangen i bas sorga. E makana perang me malaikat Mikael bage pe ras naga-naga si malaikat-malaikat si lalap ia berontak mengenai Dibata. Singkat cerita, kekelengen ni Tuhan, menang me malaikat Tuhan. E makana kedungenna, iambekken me kerina malaikat-malaikat si pembangkang naga ndai ku bas doni, janah em dalanna banci kerina kalak si lit i bas sorga ersurak meriah, perban lanai kepeken lit i je si menjadi pengganggu. Di situ hanya ada kedamaian, di situ hanya ada ketenangan, di situ hanya ada tempat untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Dan di sini menjadi pertanyaannya, adi i surga nge ngenca ingan kedamen, adi i doni enda, uga ninta erkantate, uga ninta rende, pasti bage penunggunndu, kekelengen ni Tuhan. Mari, sigar-gari i bas Pustaka Si Badia i je ikataken ndai makana, kepeken, amin gia Iblis e enggo ipesusur ku doni, e makana ikatakenna ndai i je, "Celaka me doni ras lawit. Perban ku je kepeken enggo iambekken kerina si la mehuli i bas surga nari, inganta enda," kekelengen ni Tuhan. Tapi i jenda ikatakenna maka kekelengen ni Tuhan enda lit i jenda ikatakenna maka i bas ayat 11, "Senina-senina enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe," nina kekelengen ni Tuhan. Enda kepeken merujuk kepada Yesus Kristus. I ja kekelengen ni Tuhan sieteh maka kepeken Dibata tetap engkelengi bangsana, italukenna kerina musuhna, perban ia me raja, isampetkenna musuh ku doni, janah i bas doni enda pe ibanna lit penyelamat manusia si kuncina tek man bana. Perban i jenda lit terjadi peristiwa salib. I ja sebelum Yesus Kristus datang, kematen e menjadi kebiaren, kekelengen ni Tuhan. Tapi kepeken Yesus reh ku doni enda, Ia memenangkan segala belenggu dosa. Dengan kata lain, Yesus naluken kuasa dosa. Si peduaken, Ia banci menghilangkan, tidak terkontaminasi dengan pengajuk doni, sura-sura doni, sura-sura dagingna, ras godaan-godaan setan si lit i bas kegeluhenna. Sieteh, si inget, uga ia icobai i bas padang gurun, la ia talu, tapi menang ia arah kuasa kegelapan, arah kuasa setan iblis, kekelengen ni Tuhan. Si selanjutna, setia ia sampai mati segelah kai, segelah aku ras segelah kam terkelin i bas adep-adepenna, kekelengen ni Makana selanjutna, ia naluken bisa kematen i bas kekekenna nari. E makana si terakhir banci sieteh maka kebiaren ndube tentang kematen enggo jadi keriahen. E makana kekelengen ni Tuhan, enda kepeken genduari palasta banci rende amin gia kita i bas doni enda. Adi sene ndai i bas Pustaka Si Badia, kekelengen ni Tuhan, amin gia diberu e si ibaratken ndai kalak si tek, tapi terus igas-gasi setan iblis si ibaratken naga ndai, tapi lalap ia selamat. Perban kai? Perban ia erpengarapen man Dibata, perban ia tetap erpengendes man Dibata amin gia uga kal susahna i bas kegeluhenna si tep-tep wari, kekelengen ni Tuhan. Kita gia genduari enda dahndu, tek kel ngaku melala kal godaen. Mungkin itu di dalam pekerjaan kita, mungkin itu di dalam permata, mungkin mencari perjodohan, mungkin di dalam perkuliahan kita, mungkin di dalam usaha kita. Pasti banyak sekali godaan-godaan. Itu wajar sekali, kekelengen ni Tuhan. Perban i jenda enggo tangkas ikatakenna i doni enda kepeken ingan setan iblis, bage pe ingan kita, warga kerajaan sorga yang hanya sementara di dunia ini, yang kelak akan pergi berangkat ke kerajaan sorga, warga kita pulang kampung kita pagi, kekelengen ni Tuhan. Tapi kepeken ate Dibata, labo enda gampang. Amin gia ia enggo mbereken keterkelinen arah Yesus Kristus i bas kayu salib, ia naluken kematen, ia naluken bisa dosa, ia naluken si ndai kegogohen ate jadi keriahen. Tapi kita juga harus tetap menjaga itu. Perban genduari lenga kita ipisah ras isi doni enda, apai si taat kepada Tuhan, apai si taat kepada naga enda, kekelengen ni Tuhan. Campur denga kita i jenda. Tetapi kuncinya apa, kekelengen ni Tuhan? Tetapi di sini apa yang menjadi kekuatan kita? I bas invokasionta ikatakenna bagenda, Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Jadi, walaupun sebenarnya kita ada di dunia ini, tapi ketika Kristus yang ada di hidup kita, em tandana enggo sialoken surga, em tandana enggo sialoken kemenangen i bas Dibata nari, makana ngasup kita ersurak. Amin gia melala perbebenndu, la bagi ukurndu genduari enda terjadi. Perbeben melala kal i bas adep-adepenndu. Tapi perban Kristus e si ringan i bas pusuhta ngasup kita rende, ngasup kita muji ras mpermuliaken gelarNa. Perban Ia ka lit i bas pusuhta, ngasup ka pe kita siajar-ajaren alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari, raduken si e, ende-enden Masmur e, ende-enden pujin e, ende-enden pertendin e, banci ndarat i bas babahta nari guna kai? Muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurta si mbages nari, kekelengen ni Tuhan. Adi e enggo lit, kekelengen ni Tuhan, adi e enggo lit i bas kegeluhenta, tentu i bas kita rende tep-tep wari Minggu, tep-tep wari PJJ, tep-tep wari PA, ntah pe i bas tep-tep wari kita, yakin aku mejile kal kita ngendeken ende-enden e. La kita lemas, la kita la semangat. Enda adi kita, apai kam kerina pertua diaken, ntah pe song leader pe banci adi arah depan, e sidah kerina jematta, apai ia si ngantuk rende, apai ia si lemas rende, amin gia ndai semangat lagu rendene, tapi perban la iangkana, perban la arah pusuhna nari, banci ka pe muit-muit ngenca babahna e, la ia ngeluarkan suara, kekelengen ni Tuhan. Ate kami ngatakensa, kekelengen ni Tuhan, adi tuhu Yesus e enggo lit i bas pusuhta, amin gia i bas doni enda kita ringan si mbue dem perbeben e, bagi nina ikatakenna lagu, "Dunia ini panggung sandiwara, ceritanya mudah ditebak," nina, kekelengen ni Tuhan. Tapi tetap kita ngasup erkantati, tetap kita ngasup muji ras mpermuliaken Dibata, amin uga gia genduari keadaanndu. La bagi ukurndu, berat kal mungkin perbeben i bas jabundu, berat kal mungkin i bas genduari enda perbeben i bas kegeluhenndu. Tapi tetap kita ngasup ngataken bujur, ngataken ende-enden si mbaru pujin man Dibata, kekelengen ni Tuhan. Jadi, intina kal i bas bahan renungenta i bas wari enda, kekelengen ni Tuhan. Memang benar, kita terus dihantui oleh setan iblis. Semakin orang percaya, semakin orang mendekat kepada Tuhan, semakin kuat juga tantangannya. Perban i jenda, i bas ayat 17, mari sibaca, kekelengen ni Tuhan. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina inget enda, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Jesus. Perban kai kekelengen ni Tuhan? Perban sakit hatina setan iblis ndai kekelengen ni Tuhan, dan tahu dia bahwa Allah itu sangat mencintai manusia, e makana igas-gasina manusia e. Tapi adi tek manusia e man Dibata saja, adi percaya dan yakin dia kepada Tuhan kita Yesus Kristus, yakin kita, la ngasup kuasa setan iblis e naluken kita, tetapi apa? Kristus itu yang akan menang. Cubakenndu gia, ntah pernah gia inanamindu, misalna, ntah pernah kam tertindihi i bas kam medem. Adi isebutndu Yesus saja, adi isebutndu Yesus mungkin pertama nanti kam begitu capek untuk menyebutkannya. "Tuhan Yesus, bantu aku," i bas kam tertindih misalna. Tapi ketika kam tangkas ngataken Yesus itu, pasti terbongkar ataupun bisa kita lepas dari tindihan itu kekelengen ni Tuhan. Bage pe, i bas mungkin kita sangana eraru ate, sangana kita ngenanami kiniseran. Coba angkat tangan kepada Tuhan, minta pertolongan kepada Tuhan, yakin kal aku kekelengen ni Tuhan. IberekenNa serpang pulah, janah ngasup kita muji ras mpermuliaken gelar Dibata. Jadi kekelengen ni Tuhan perlu sieteh makana, adi i bas jaman genduari enda situhuna kekelengen ni Tuhan, enda jaman manusia kepeken erjuang ia guna ndatken keselamaten si tulen i bas Dibata e nari. Memang situhuna enggo ibereken Dibata keterkelinen man banta. Tapi manusia erjuang, janah perjuangenna e la ia ngasup sendiri, la ia ngasup sekalak. Tapi kai kekelengen ni Tuhan? Harus lit penampat i bas Dibata nari. Harus lit Kesah Si Badia e si memonitori kita, gelah tuhu-tuhu ngasup kita ngalaken kerina perbeben. E makana genduari penungkunenna, apakah kita sudah berserah? Apakah kita sudah memberikan kehidupan kita ini kepada Tuhan, sehingga kita ngasup bernyanyi kehadirat-Nya, walau apapun sekarang terjadi masalah yang di hadapan kita? Perban i jenda, intina kekelengen ni Tuhan, keterkelinen e pasti sidat adi kita tetap erpengarapen man Dibata. Adi nina invokasiota ndai, harus tuhu-tuhu Kristus e nggeluh min i bas pusuhta. Adi e si terjadi kekelengen ni Tuhan, tentu kai pe perbeben, baik setan apa pun yang menghampiri kita, la banci kita kote, la banci kita jatuh, la banci kita lepak, tapi tetap kita erpengarapen ras tetap kita banci ngasup rende man Dibata kekelengen ni Tuhan. I bas jaman genduari enda setan iblis labo bagi si nai si isembah pohon, si isembah batu galang, tapi arah pemikirenta, arah cian ateta, arah kedengkian hati kita, arah iri hati kita kekelengen ni Tuhan. Dari situ dia sekarang berkuasa. Arah gadget enda pe ula kari kandu la lit i je kuasa setan, lit melala. I bas gadget enda pe melala kal hal si mehuli, tetapi banyak juga di situ hal yang negatif kekelengen ni Tuhan. E makana tetap sijagai dirinta, gelahna kai, gelahna banci sidatken kemalemen ate ras kepentaren arah Dibata e nari kekelengen ni Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me kata Dibata i bas wari Minggu enda. Mari kekelengen ni Tuhan, bagi ikataken kami ndai i bas si pemena, bukan harus ada pemisahan di dunia ini. Siapa yang sayang kepada Tuhan, siapa yang taat kepada Tuhan, dia bisa tidak terkena corona. Buktinya, ada warga jemaat kita yang terkena corona, ada warga jemaat kita yang meninggal karena corona, ada juga warga jemaat kita yang sangat mengalami keterpurukan. Tapi di situ Tuhan mau menunjukkan, walaupun kita dalam keterpurukan, walaupun kita dalam keadaan yang sulit, di situ Yesus ada. Di situ ada kuasa kemenangan yang diberikan Tuhan. Dan kematian, jangan pernah kita takutkan kematian. Karena kematian itu sudah diubahkan menjadi keriahen. Karena dari kematian kita bisa berjumpa dengan Tuhan, dan setiap orang yang mati ketika dia percaya, dia akan dibangkitkan. Sama seperti Kristus sudah dibangkitkan. Makana kekelengen ni Tuhan, perpulungen GBKP Runggun Gerak Namo Betung, ras perpulungen Nambiki kekelengen kami. Ula pernah kita patah semangat. Hari ini kebenaran firman Tuhan mengatakan bahwa ada memang tantangan, ada memang setan iblis di dunia ini yang menggerogoti kita supaya kita tidak taat kepada Tuhan. Tapi itu tidak akan mempan ketika Yesus itu yang ada di dalam kita. Dan di situlah sebenarnya titik tema kita, Dibata engkelengi bangsana, engkelini bangsana. Dengan apa dia mengkelengi kita kerina kekelengen ni Tuhan? Arah AnakNa Yesus Kristus si enggo mate tersilang i bas kayu persilang. Janah arah kuasa Kesah Si Badia si enggo ipesusurNa man banta, gelah ngasup kita guna ndalanken sura-sura Dibata. Endam kata Dibata i bas wari si sendah, Dibata si masu-masu kata enda, Dibata tetap si mereken gegeh pe man banta i bas situasi COVID-19 enda. Melala mungkin perbebenndu kekelengen kami, melala mungkin si la bagi atendu ngena. Tapi tek kami, adi erpengarapen kam man Dibata, adi iendeskenndu kerina unek-unekndu man Dibata, Dibata pasti mereken serpang pulah man banta. Perban, Ia me Dibata si tetap engkelengi kita, adi kita tetap erpengarapen man baNa. Mari ras kita ertoto. Malem kel ate kami, Tuhan, i bas wari enda, enggo ipetangkasNdu man kami, uga kekelengenndu man kami, uga kekelengenndu man bangsa si enggo ipulahiNdu ndube i bas pembuangen nari. Tetap iberekenNdu inisiatifNdu gelah banci tuhu-tuhu ia ndatken kemalemen ate i bas Tuhan nari. Bage pe, i bas bahan khotbah kami ndai ikatakenndu makana, surga enggo ersurak, tapi i doni enda enggo ibereken naga setan Iblis guna ncedai kami, guna menggodai kami. Tapi ikatakenndu ka pe, labo kam banci terkena cobaan, adi Aku kin lit i bas kam. Perban warga kerajaan sorga itu tidak akan selamanya ada di dunia, karena akan tiba waktunya, akan tiba saatnya warga kerajaan surga itu akan kembali ke surga untuk mendapatkan semua yang terbaik i bas adep-adepen Tuhan. Ajari kami kerina, Tuhan, ajari kami Mamre-mamreNdu, ajari kerina kekelengen kami Moria-moria, ajari kami kerina PermataNdu, ajari kami kerina SaituNdu, ajari kami kerina KKR, gelah ngasup tuhu-tuhu kami erdibataken Kam. La kami ngeluk-ngeluk, Tuhan, tapi tetap kami fokus i bas situasi genduari enda pe. Mungkin berat kal perbeben kami, Tuhan, tapi e kerina banci pulah, banci iampaiken Tuhan, banci ibereken Tuhan serpang pulah adi kami erpengendes man baNdu. E maka, Tuhan, erpengarapen kal kami, Bapa. Pengasup kami guna ndalani wari-wari kami, Tuhan. Pengasup kami guna menjadi saksi Kristus i tengah-tengah doni enda, gelah reh teremna kalak nandai Kristus, gelah reh teremna warga kerajaan sorgawi, Tuhan. La lit gegeh kengasupen i bas kami, Tuhan. La lit gegeh kengasupen i bas kerina ngawan ni perpulungenndu enda, Tuhan. I bas situasi genduari enda pe, Tuhan, metedeh kal ate kami guna pulung i bas rumah pertotonNdu. SampatiNdu kami, Tuhan. Segera angkat virus COVID-19 ini dari dunia ini, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu banci kami erjimpuh muji ras mpermuliaken gelar Tuhan saja. Kuta kami, Tuhan, Nambiki, Gerat, Namun Betung, ipasu-pasu Tuhan, ibereken Tuhan serpang pulah kerina man kami kerina, Tuhan. Ibereken Tuhan man kami kekuaten, man kerina pengurus desa, kepala desa, bage pe kerina perangkat-perangkat desa, itotoken kami, Tuhan. Tuhan si masu-masu ia, Tuhan si mereken gegeh kengasupen man bana. Bage pe ertoto kami man presiden kami, Tuhan, man kerina pemerintahan kami. Tuhan yang memberikan kepada mereka hikmat kebijaksanaan, agar mereka bisa mengelola semua yang ada di dalam kehidupan kami ini. Begitu juga, Tuhan, kami berdoa kepada kami semua perpulungen Runggun Gerat Namun Betung, perpulungen Nambiki. Tuhan, cukupkan segala sesuatu. Tuhan, cukupkan ekonomi kami, Tuhan. Tuhan, cukupkan segala kebutuhan kami, Bapa. Tuhan, berikan kepada kami asupan kesehatan. Tuhan, berikan kepada kami kekuatan, agar kami bisa melewati hari-hari kami sesuai dengan kehendak Tuhan. Di dalam nama Yesus, di dalam nama Tuhan Yesus yang sudah mengalahkan kuasa maut dan memberikan kemenangan bagi kami semua, sehingga kami bisa bersorak-sorai, berkantate di dalam kehidupan kami. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta.